Айтшы аға неғып женілдік, Мәскеуде емес тегіндік. Болған білем соқтығыз, емес білем аз жұмыс. Үмітпайды еш орыс, бұрыденде көргенді. Ондағы біздің адамдар, сендерде емес баландар. Қиын тиді оларға, аз қысы аз ақ қайтып санарға. Қол салмаққа кәртечке, ол құн болды күн кешке. Қас қарайып болды түн, штық қылыш қайрасып. Ширатып мұртын шайнасып, ашулы солдат қыстықты. Қойса екен бізді тұйуын, айтса екен бізге қиынын. Жартпасақ жаудың киімнің, біз не етеміз штықты.